Lhèe boh dua. Lhèe boh dua. Nyoe. 40 rupiah nyoe. Eungkôt ka rayeuk, bagaih rayeuk eungkôt. Bagaih jih, eungkôt bagaih beudôh. Sabab nam pun seunang neubagaih droen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi proses memberi pakan ikan bandeng. Hah? Luar biasa. Meurumpok 5 ton. Beres cit. 5 ton meurumpok. Ka rayeuk dong tu. Kan kodit. Kodit pun mau 400 neuk, 50 neuk pun lah. Ha, kali kilo ah. Kali kilo. Ha? Kena gai wo. Tiga ro gai wo, leupie ro nyang lah. Kada leupie nyang gai kumpul dia. Tu galak aku bibin tu. Ha? Galak aku. Video keudroe. Agak iwoe keudroe ngumpul lah. Nyang dua boh kali ngumpul tu. Dua boh kali ke apa? Baru tujoh boh punya tu punya tu. Baru tujoh boh. Habis nyan tujoh boh. Nyang peunyi pu mabar. Baru kiwan cok. Ha. Ikut ka buka harung tu. Ha. Ka teumbon kah? Ka teumbon ke? Ha? Memang ka teumbon, kai beudôh, kai beudôh harung meuri ju. Asal lagèe eungkôt ka teuka pumpa, ha? Ha. Nak ampôn dah penting je betul, nak ampôn senang. Ampôn senang kan? Pajang ampôn senang. Lagèe asal teupumpa, eungkôt ka 20 uroe teupumpa nah. Ya, pokok jih nyang brat-brat gasa kadung ke, dua boh kan ke tu. Ureueng ka dah, ha? Pajoh nyan ju. Pajoh eumpeuen nyan ju. Rokon, igrop dah pumpa ni hana. Ha. Sigaga geubi lé kureueng. Ha? Sigaga geubi lé kureueng, ka geubi leubeh rupa dah. Watèe hana panen, hana cit. Watèe. Beurasa, beurasa lé ka ié. Ubeungkot. Padit boh urusan jak? Oh, padit boh. 16 boh kilo. 16 boh kilo. 16 boh. 15 boh. Kuliah 16 ribèe, kupanen 60 ribèe. Panen dum ke? Kuliah 16. Kupanen 3 ton 200. Keuraju enam kali ju. Peue ada tamong boh? 12 boh sikilo. Ada tamong boh? 32 boh pipeu. Hah? Padit ton. 50 boh pipeu. Orang bagoe yang penting, bukan, ha? Bakso jongkok, pada kiban jongkok. Kiban jongkok. Habis, habis. Kuliah 16 ribèe. 32 boh pipeu, ya, hai lé kupikir inoe. Lé inoe kan boh pipeu tu, nah, hai kupikir lé. Pemilihan. Ha? Oh, bukan bagus peti. Ke nyoe hai, mana peti? Ha? Atai, nyan atai kadai teubiet keudroe, atai tamong, ha? Oh, tamong biasa dulu tamong. Bilion 16 ribèe bilion. Ha. Pakon ka peue buleuen hana rayeuk, hana rayeuk eungkôt. Keu duki hana rayeuk, haroi keudeh beuh ka. Barô ka ba beuh, padit beuh je, 16 buah. Ba beuh ukuran teh eungkôt ka ulèe kawan. 8 boh kilo, 8 boh. Meukai kira je 8 boh sikilo. 10 boh. Ba 16 ribèe ka 7 boh ba beuh leubeh beuh. Ha? 7 boh leubeh beuh lah. Leubeh beuh. Ha? 7 boh leubeh beuh. Leubeh beuh. Sép ban sép ibu, 32 boh jadi. Oh. Tahu dah ada dada, ha? Lagèe na ulèe jendra mani lah, Nun. Oh, dah peugah, peugah, hai peti. Ni siap mak dah kah? Lôn. Ha? Lôn aneuk keumuen ku. Kah, kah, peugah, kah, hai peti. Hai peti. Pane kau peti, kau deh, kita anu, hai kau peugah. Pakai kau, kudung kue kau. Ke? Anu peti, kau ke? Ôn cok neungkot bak nyan. Cok, bak kayu kan. Lôn 16, kisah lôn bilion 16 ribèe. Hah? Aku cok, aku peugah 60 bijèh, embung. Hah? Kan nek mati leh. Nyoe sangkot nyoe kan. Kucok eungkôt nyoe 8,5 ribèe. Kutik 8,200. Kalau kucok kan, eungkôt rayeuk kutik nyang eungkôt raya deungon nyang kan. Nah. Berarti 1500 neuk kubileueng kan. Kucok eungkôt 17, 1800 kan deungon eungkôt rayeuk. Kunyaring eungkôt sinan. Nyoe kok lalu na ribèe setengah. Meuri eungkôt habéh teumbon tu eungkôt. Ka habéh nyang watèe rhueng jih ka nyan. Ka beukah. Ka beukah. Ada hati, ada hati thek, thek. Thek. Thek kan ka leubeh dari kuda kan. Aku beli 1500. Nyang ka kucok eungkôt nyoe 1800. Eungkôt ladang eungkôt nyoe. Berarti ni tinggai? Ka lheueh lôn cok awai. Kan eungkôt trép ka kunyari eungkôt rayeuk. Eungkôt rayeuk kupeudeuh eungkôt ubit 6,400. Eungkôt rayeuk nyang tak nyan 1500 kubleh. Nyaring meurasa. Nak bèk nak peugah rayeuk eungkôt ubit kah? Teupeu eungkôt 1800 neuk. Udép 1500. Maka Keu jih? Hah? Ka leubeh lom eungkôt nyoe sa. Leubeh lom eungkôt. Peue jeuet man leubeh sabe droeneuh. Oh, tu sabe meunan. Nyoe kutak sang keu 6,000 eungkôt lôn le beude. Le eungkôt nyoe hai wahai. Le kah? Le beutôi. Meuri ateueh panté meutai ho eungkôt tu. Kawan-kawan ateueh panté tu. Ateueh panté kan. Ipak lom, takot ie jih. Yo, tumbuh batang jih. Memang na eungkôt mandum. Nyan 6,300 dong kok nyoe. 6,300. Pah meuton meurumpok lom, meuton meurumpok lom. Dan cok tu ka leubeh lom. Ha, kubilieng jih ka lheueh pulang. Ku rayek kubilieng 1,600. Ha, 1,600. Cok 1,800. Kunyaring 1,800, empat mata ni ngai raya kan. Biri ya. Ku galak dah tu. 2 boh sekilo. Hah? 2 boh sekilo untuk retai. Lhèe boh sekilo. Lhèe boh dua. Lhèe boh dua. Nyoe. Nak 10 raya nyoe. Eungkôt ka rayeuk, bagaih rayeuk eungkôt. Bagaih jih, eungkôt bagaih beudôh. Sabab nam pun seunong neubagaih ron. Subhanallah. Rezeki. Ji santai-santai ladôm ureueng peumpeuen-peumpeuen laju lheueh buet, lheueh cok eungkôt tan sapeue na. Lheueh koh keupeuen. Ji kan bèk timong putéh peumpeuen. Mata mirah beuka beuka. Beuka bih. Bèk le-le that. Bèk le-le that peue le-le that. Ha? Ada ikat ikoh kuning ke, oh, ji. Kan enak ya, kalau dia pun senang ni nanti. Ya kah? Hanya kau 11,000 keu pun. Peuet boh tu. Mulai anu ha meugrek habéh keu pun. Tiba-tiba keu bi, hang keu bi tiga. Hang keu bi je. Hang keu bi keu peuet le. Berarti engkau ubeut nyan hai, peuet-peuet masa. Ada pun ada raya, ke yang pun kalah, kalah ada raya, kalah, kalah boleh dengar hai raya. Boleh lah peuet-peuet je lah 50 boh lah. Ada pun ada ke nyan pun. 100 boh saja pun, 200 boh saja pun. Tabom aja boleh. 60,000 aja pun ya. Peuet-peuet boh kilo, mentang boh ke? Kurus semangat, taboh kol. Ha, leubeh? Meunyan ka taboh kol. Dua boh. Taboh kol. Ha? Meunyoe 4 boh kilo kira aju, keu nam kot, 4 boh kilo 10 ton. Hah? Boleh. Ya lah. Beutôi nyan. Kerajaan kot 10 ton. Ulak. Hah? Ulak 10 ton. 10 ton kira aju padum boh bibit. Kali sampai ton tujoh boh. 10 ton, 70 boh. Ah, 70 boh. Padum rab meurumpok péng luar tu. Ya, 10 boh, beutôi. Ah, sitan tujoh boh. 10 ton. 100 juta. Kadang duduek nan. 12 ribèe, macam tu biasa. Ha, boleh péng. Hah? Boleh péng. Ah, ada pun boleh di nan, tak ada boleh. Bila dah tepuk, kata bubuh je. Oh, bah, tu ni anak ya tu. Hah? Surau dah lapan ni dia boleh. Pun tak fikir.